Azing ngathorwui Bible kapā hili rāngarumida khalei nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Aja Bible text na Matthew chapter 18, verses 1 to 5 hi pāngarumsa. Atam chili sākhangathabingna Jishuli rāngahāna, "Kazingramli khipā hakmeikap khala?" Chieina ana naoshinao kateowa akhali hokhuida athumwui ngachaili nganing ngasakda hānga, "Kachangkhat eina ina nathumli kahāngna, nathumna ning ngateida naoshinao thāda mathāakha kazing wungramli mazangrarlākmara. Kachikathā khalatta naoshinao thāda malung khanima, a china kazing wungramli hakmeikap kachina. Hikathā naoshinao akhali iwui mingwui vang khuikasanga, a chi ili khuikasangna." Nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Amen.